Hello, everybody. It's Android Nick Beamer. I'm back with Krabat. Let's see if we can get any further into it. So I noticed when I was just about to finish the last episode, I noticed I could hold down something to see what else is going on around me. Which is very useful. One sec. There. Du nicht du wärst in Nähe. Du nicht du wärst in Nähe. Obaska Czeska Kanona. Obaska Czeska Kanona. Das Kanon. To je pas za czarny proszk, kiś treba za muskety. Votre nóż, niczo za małe dzieci. To je blesza wody. Stanie niczo wiace nie. Tu nich tu wiace nie. Wot... Rapak szitko widzi. No chcu rapaka zranić. Okay. Nie, bitwa je nimo. That was over. To je mój magiski zapsza. Ani August tego nie ma. To je mój magiski zapsza. He has a knife, wait a minute. Pas sam trebam. Okay. Hey. Cicho, taka hara. Smirjane, bierze, a nie wiem, ma ty stworęczka. To je wódki wóz, Wikowaria. Czysta nasza dusza. To je karan, Wikowaria. Co je nam wodboha To je blesza wody. A ty wykazą trochę bole lada, gdzie stupa asowala. Nisem laczny. Beczyste był kajśmy hobiki. Wodu sam trebam. Mek, mek. A ty bych takie nowe bronie kajś wojace miał? Mek, mek. Bych was na te ptaczki z hause spraskał. Mek, mek. Wodu sam trzeba. Och, dajkele nież to hilża. Sy to słyszała. Daj mi na dół ty same kozu. To je wulki wóz, Wikowaria. Nysmy stworyczka Mira. A nic je neż to. Z naszym biewem czystym perjom. Smy znamio Mira. No chcu je zranić. Kozole, nie wiesz da, zo smy jara ważne. Smycie też postowe hubiki. Ludzio, nasa powieście trzeba ja. Rozumiesz, kozole? Oh, masz prawe, Hilża.
tried using dynamite. Noch zu kanonu rokrepich, herak zer zavi. Votre nosh, nicho za takle to nie mozhu. Rapaka nie dosanu. Rapaka nie dosanu. Stan je hižo skoncovane dosť. Takhle to ninja. It doesn't work that way. How does it work? Rubelska Češka kanona. Rubelska Češka. Nejsem artilerist. Kanona je přečeška. Nejsem artilerist. Vozidlo je mi přečeške. Nemůžu bukeci opuštit bez toho, co s vojakom poreču. Nemůžu bukeci opuštit bez toho, co s vojakom poreču. Piero, mám ještě prašinje. Hej, Piero, nezrozumíš mě, abo neslyšíš? Tva, što tak voce vovaš? Što vodem ne chceš, a? Ojej, dobře to stražovač. Dobře so koncentrovač. Vizo. Sisi, věste vojako, že tuhle žádného pokyva nenamakám? Ojej, já tu jenož stražuju, mě vstu dvo a jsem lačný. Vstojme na pokoj. OK. Utrobný džak za roz... Let's use the water on him then. Ej, žakuju se či. Tobak jsem netko trebal. Čerstvu vodu. Vojerské živenie je napina se. Ale když kněží mír, je tež trochu vlastně. Mír je so vojaci přeco za vojnu žiča. A ve vojně za mírom. Začím dře jsou so vojaci, koci jsou so tuhle zubili žičili, hm? Haj, to bych rád věděl. Što povedáš? Zaslužuš se z vojnu svoje dolarje. Ale máš právě. Što je se tuhle stalo, aj, to bych tež rád věděl. Nie tu na polu žaden pokyu na vojaku zakského krála? Na polu samým nic. O, jak mám to zrozumieť? No, vy? Cévy regiment? Nesrozumíňu, nie? Tak to la povedaj. Jsem to jenož od nespřečeleného vojaka zvyšel. Von jeden je s prýnými tu na polu. A oni jsou jedného vojaka namakali. Bědre kytro zranili. Aleluja, ale živ! Kra, kra, jacat spalin vozy. Kra, kra, ladaj, ladaj, pytaj, pytaj. Když vojaka namakáš, odančko rozrysáš. Kra, kra. Aha, to pak August nie naspomnil. Tuči kralojo, maja to lašice svoje potenco, Když jednož na našeho krála Ludvíga Sturnatoho Svunčného krála, myslím, a? Stora. Vokomik, prošu, víš, že zranený voják nitko je? Snano může mi pomáč. Vun dobil tola vědět, što je so stalo. Nie, to či nažel prajíč nemůžu. Snano, vaj, pourquoi pa? Může či ľudžo z blízkých bukec dále pomáč? Oui, monsieur, ty to la víš. Věsnyňo jsou přesočipní. Věle vidža, svyša a ještě viac se bléča, ha? Utro
ogromny dziak za... Rapak wszystko widzi. Wozy dwoje mi przeciężkie. Off to here. Talk to the keeper. Oh, masz prawe, Hilža. Kajš přeco. Ludzo postove hobiki kajš nas nevaja. Dženca, a za 100 lat hune tak. Oh, pigeons die. Pytam pokivy za nadpad na regiment vojak kozakského krála. Nadpad? Nejsem ničoho nadpadže slyšal. Vykuju tu jenož ze skotom. Tučné svině, dejné kozy, postové hubiky a tož silné vůvy. A vůvy so tu kvílu jara dere předávaja. To budiš na nikoho cuzeho nepušča? Aj, tak to je. Muradla sú mieščanské rota za cuzer zaurené. Ani myška so do... Utrobne ča... Húbikaj, z tej zaviesče viele na svieče vidžavoj. Húbikaj, z tej zaviesče viele... Ach, ničo. Kozole, jak so vyjde? Mek, mek, što so vúpe prašeš? Sem jenož zdvolivý. A nimaš krošiky za nás. Se bohý raus. Předaj tola svoj riane čorne kvobok. Mek, mek. Si snano vojaku vidžel, když su zraneného Tomáša skvali? Nie, nimo toho nemôžu tutých večne vodných vojakov čuť. Mek, mek. Kozov je či... Hejda, svinjo, ty pak loštne... Kvík, kvík. Mi so derje vidže. Maš ništo kježi za mne? Nimam ničo kježi. Si tola tučne došč? Tučne došč? Tola so mi tak derjeđe. Maš ništo kježi, kvik, kvik? Noch zu garan pokradnič. Garan je prozne. Takle nic. Nie, takle vopravdže nic. Nimam... Nie môžu bukece opuščiť, drbiu najpriede zonič, kde zranený vojak je. Vojako. A, to nie wiem, ale su vojako namakali, oj? Kiš tri je nadpad przeživil. Znano? Namakaš v bliskich bukecach dalše pokivy? Utrobny džak za...
You go down there. They had nothing new. There's nothing in there now. Okay, well, I guess we'll leave this episode here kind of short for now, and I'll try to do some digging and see what I can find out. It's Android Gamer, Laird Ace, and happy gaming!